What's up, what's up, dunsanak kasadonyo. Sarobok pulo baliak jo channel den, Oktrison Channel. Jan lupo subscribe, like, dan share sabanyaknyo, dunsanak. Oke. Halo, assalamualaikum, Cit. Waalaikumsalam, Bang. Eh, lah lamo awak ndak sobok, Cit. Baa kaba Cit kini ko? Alhamdulillah, lai sehat jo, Bang. Oh iyo, Cit. Ado nan ka Abang sampaian kini ko. Cit, iyo lo nyo, Bang. Tapi, apo nan ka Abang sampaikan yo? Eh, ado ka Cit sampaian pulo tu. Cit lah dulu yo. Abang lah dulu, nak. Cit lah dulu. Iko, Bang, alhamdulillah, Cit ka maanta undangan baralek ka Abang. Oh iyo, kalau Abang, apo nan ka Abang sampaian ka Cit yo? Eh, ndak jadi doh, Cit. Semoga bahagia se lah jo urang pilihan Cit surang. Insya Allah, Bang ringanan kaki Bang untuak malangkah ka baralek Cit bisuak. Setiap orang pacaran pasti mengalami kejadian yang seperti di video saya ini. Adek udah makan belum? Belum, Bang. Kok belum? Abang lah yang dulu. Adek dulu. Bang dulu. Adek dulu. Nungguin abang makan dulu, baru adek makan. Adek dulu. Abang lah dulu. Adek dulu. Abang dulu. Adek dulu. Akhirnya dua-duanya meninggal karena saling menunggu. Mungkin teman-teman semua pernah melamar cewek dengan serius, tapi jawaban si cewek sama dengan video saya ini. Dek, boleh nggak abang ngomong serius, Dek? Ngomong apa, Bang? Ini serius loh, Dek. Sekarang apa besok? Enggak. Ya sekarang dong, Dek. Masa lebaran sebelum Masehi? Iya deh, iya, boleh kok. Setelah abang ngomong sama keluarga adek dan mereka setuju, abang kuatkan hati abang untuk menjadi imam untuk adek. Nggak usah, adek baru selesai sholat kok. Bodoh amat. Ini adalah penolakan halus dari si cewek. Seharusnya lo sadar muka lo jelek, sama seperti gua. Adiak. Iyo dah. Uda caliak adiak rancak sih, tapi sayangnyo agak barangin saketek. Walaupun awak barangin model iko ko, tapi amak awak ndak pernah manyasa malahian awak doh, Da. Emang baa tu, Diak? Soalnyo awak talahia rancak. Mission failed. We'll get 'em next time. Baba. Talewat kiro. Eh, singgah lah lu. Singgah lah lu? Yo. Aku singgah. Tu lalu yo, den pulang lah yo. Capek nang pulang, oi. Sudah suruah ado singgah. Lalu tu lalu je lah. Sudah ado singgah tu lalu je lah pulang. Iyalah, iyalah.